ndegende to kwa ndagande to monte gere kabisa kin limwe karanza kabisa mongi nde tora aligelie sege yale ngega Kiumbu chi constituency ile ngaba na abachiete balinda mwananchi bakachakira kitutu cha South Empiero ne ya Matiang'i segita beti bakagenda Kisii town empine ya Matiang'i segita beti bakamaka bakagenda bagweta Kiumbu bagocha Keroka seito bagakwa magena newete bagakwa magena araria Kiumbu chigun chibuate pake bibago chigari chigatu pake ya maraga abantu bagakwa magena umuntu agasiri obugima ari se bumps eligoro Kiumbu gale chiro kibeka Keroka umukutano Keroka ukaba very successful undeta kirigena undeta ruturigena siasa igakwa abantu bagakwana amangana akaba mororo siasa ikabingia araria Keroka nobody was touched abagusitogerana kabisa inga ase Empiero ya Matiang'i segita betio nyali bali chacha singenche Empiero ne ya UDA eyure ya Ruto tugaitwa magina ebago bigaka chigari chikatwa ebirole abangina baserwe biashara abantu bakomye umuntu agakwa ase Matiang'i atabwati empi ekingi yakoroke chi constituency chonsi pi chagusi Matiang'i tigaye gwekero gari ndo base kwa condemns outside Jubilee kuse at least abo mungwana orakolega sina Matiang'i abo gusiba mtutegera nega asitogane ti Matiang'i aiwe biro no bwa MP chi constituency chonsi pi cha Kisii na Nyamira Matiang'i aiwe kirogo bomachoge chache bekera Jubilee kusonde bensi Matiang'i toko genda nyali bali chache kabirundu narote ninde ole Jubilee tongi akoko no sirire na nyamba netali gutangasa nga yali baro ne serikali yakora neregase so muntu tubwate ningo birundu chi constituency chonsi pi chitabwate muntu Matiang'i moya Matiang'i kirogeke abo gusiba minto that is very clear agara to kole chisegi gusi Matiang'i agore 2027 ndogani kaire 2032 na kieko nyalikana tunyore chisegi echibono endo nyore chisegi echi campaign cha 2032 chikongea nyasaga gotoikyo teko nyalikana goikamna bagusi tomanye se problem were obo MP tsabwati abagusi bali nyali bali chache ekirogeke kenyali bali chache bega Jubilee mapema abantu bakule baisanire manyinge itekire aisanire bono birundu tara official chake campaign so Kisii town kwani abantu kora siasa ya maskani siasa funa muntu osomete funa tukumaite twarosire gutwara abantu bamaitenga nesegi n'ikibesa oka nduga ndi abantu bokolengerere na kugamba n'abantu enough is enough inga a constituency ase Matiang'i atabwati MP mpaka magena Ruto mpaka ese last time maroche amatanga alinge sense ward abusense no tu abwato mungwana okurukunga Japhet Nyakundi ese yabeta matanga abu nyalenji na abandi bakamachikuito aba muraba Matiang'i balenga oboko cover ba media bakakuchindo abandi bakakwa chinjere chingao teko nyalekananga ase Matiang'i atabwati MP ese mpaka yabo e pattern yeju gwikatonye bune which means gusi gwikatoya abantu babwato mulembe obo MP bayo kubali babwato mulembe that is the only way tura kill bukurumyo boro nabo tumujimi warama yesterday ngabo what do we do akama konge kerengere leku yesana ngayubiya namogo wache video yuga akandabinga kitutu chache South asema Matiang'i abate MP Anthony Kibagandi takiri magena ondite yo akire gunsi nchiyo Keroka tutu masaba
seito MP ya matiangi segite yo gunsinchiyo aba kusiba minto yali bali chache ase mpiero Zairi Janda o William Ruto ese ye kabo clearly indicating nga onde basolo simatiangi na bagutango bukurumye bokoba matiangi tagwanja manyinga iteru ase constituency yali in charge ne mpia matiangi tego kirei gata benga yanda bangi bagwita abantu no era bebobe. That is why to whatever about 2027 tukite chimbako kuruguru mpaka anse nende binte bitoko kora online tumako muka kage gachinga kinya saka tukana tonyuru uwezo toswe binyurime toswe chichiro toswe echisukuru tote abantu nga kuruguru mpaka anse kama tiang J6 tokole puna mwakolete 2002 tokole puna yarenge 2002 onde bwenze kugenda iga isiko ntuma tembaro bagora magendero bata ibirenga tolete chipara tolete kyango no 2027 amagendero ni sawa na leo matiangi na bako magendero. What we are simply saying koko magendero leta maskani gusi mugusi asikwe nene mugusi tago sikwa anya tokubeka madoa gusi naga judie na ujianju bili no way red na yellow biko igwana na biko burukana biko lete kale mbepi osebera on tutanya kora. We want pure J6 tokora ne pi amangana gusi tumanya gusi ya lokiri matiangi tako liga bajumbe bogere aliga bajumbe boikoyo aliga bajumbe Coast Province bamwe koruo babiri batatu bane ema kunya kana gusi bali abaketu bwate abande tona to kuchimuina no way tiakero munda manyanga aso mugusiali ko kama skani yabo ebe osoro ebe Japhet Nyakundi wano yalikire moro it's equally the same tuisoko kenda South Mugirango we should expect chinzara chirutu akamwa aro chimde bieko bo asengencho MP aratolia matiangi ntoliko chikwabera kuitera manyinga na bantu gukwa asengencho chikura either way paka tutene ni matiangi lakini paka muno totango bukurumye bugase ne busi. That one has to happen kuru online community ka ndo yandrago semani ke umbo ni gango rabale baliko ni matoke baliko ni bisukali baliko ni njugu baliko ni mesi na baba kusibalego onye go embrace chiseki go embrace ebitina witira manyinga n'abantu gukwa aitwa koranira